Si nan bin ku awor ta papia di 1 juli, ok, si nan bin ku 1 juli e ta un e lo trese algo kambio, klaro, pero si bo weta riba loke nan ta kere, mi no ta kere e lo ta 80 miyon mes pa aña, dus ni 40 miyon mi ta weta realístiko. E problema ta si bo bin ku un medida, esei ta típiko algo di tur gobièrnu, nan ta bin ku un medida A, nan ta bisa e ta bai generá 100 miyon. Dus sin ku tin un prueba òf un kos bon ku bo ta por bisa ey bèrdat e ta bai generá shen miyon, pero nan ta gast'é sí. Dus si e al final el a resultá solamente un 50 miyon, bo a keda ku un gasto adishonal di 50 miyon ku no ta kubrí. Esei mi tin miedu ku e 40 miyon e djis ki otro aña 80 miyon. Esei ta un problema ku hopi serio i si bo us'el full pa redukshon di debe, e ora e debe lo no baha kisas ku 80, pero bo ta bisa ok, esei ta extra, esei ta e 50 miyon lo wordo usa pa esei. Pero e impakto riba e ekonomia e lo ta en prinsipio riba prijsnan. Tin un BTW so. BTW, e palabra ta e letternan BTW ta para pa Belasting Toegevoegde Waarde. E na ingles nan ta bisa VAT, Value Added Tax, ku ta vertaling di Belasting Toegevoegde Waarde. No tin sorto di belasting, bo tin vereenvoudigde of un kompliká, pero al final tur ta e mes kos. No ta bo tin, p'esei mi ta bisa loke tin, mi no por bisa ta un BB BTW, p'esei nan ta bisa baby BTW of hibride BTW, bo por pensa yen nomber p'e, pero al final BTW ke men kada biaha bo kumpra algo bo ta paga BTW, kada biaha bo bende algo e mesun produkto bo ta kobra BTW i e diferensha bo ta duna gobièrnu. E pasobra e ora e bo paga e belasting riba e balor agregá. E belasting balor agregá esei eigenlijk ta no ta eigenlijk, esei ta BTW. Pero nada di loke tin awor aki ta un sort di sistema masha straño mes. Bin ku BTW manera debe ser, manera ta un sistema simpel pa evitá ku bo por tin hopi fraude kuné, ku loke ta pasando a pasa na Europa. Loke bo mester tin ta un sistema ku bo ta bisa un kasbasis, si bo ta kobra BTW i bo paga BTW e diferensia bo ta duna gobièrnu. Si akaso bo kobra ménos ku bo paga na BTW, bo no por bai seka gobièrnu duna mi plaka bèk, gobièrnu lo mester bisa bo verrekené den futuro. Pa asina no pone un estímulo pa hende buska manera pa fraudea. Ta wòrdu lubidá ku nan ta buska èkstra sèn. Si e lo ta ègt pa restrukturá finansas, reforma fiskal indirekto, bo por bisa okey, ban sinta huntu, ban tur hende sinta na mesa wak kiko ta kiko i Drecha bon introducié per 1 januari 2024. Pero e no ta un idea pa mester esei ta e casi bo por bisa e excuus. E bottom line ta mester mas sèn, mas lihé cu ta posibel. Esei ta e idea pa haci el asina. Si al final bo berdad bo ke bin cu un situacion cu bo ke drecha, focus loke bo mester. Ta dos kos aktualmente. Bo ta haya sufisiente entrada komo gobièrnu, focus riba esei, sania esei, mi ta sigur bo lo resta basta sèn pa redusí bo debe. I di dos ta, esei ta mas problemátiko, mas struktural, Komprondé bon ku Aruba no por sigui asina kada rato ku hotel aki otro banda etcetera etcetera bo mester a stop kuné mi sa kuantu biaha kaba e carrying capacity mi sa kuantu biaha nos a diskutí esei ta mesun storia atrobe ami a bisa semper den pasado i mi ta ripití atrobe pa dies aña kaba mi ta kontra mas hotel, eksepshon si nos bin ku si mañan bin un hotel manera Four Seasons, e top of the line, four, five stars, mi ta kere bo mester por traha spasio pa nan, pero e otronan no. E di dos ta di kos fiskal entrada e sistemanan di kobra pa e sektor turistiko. Hasi esei un manera bon ku e bed and breakfast i Airbnb tur eseinan. Bin ku un lei ku ta dos kos, bin ku lei ku ta bai pone bo ta haya mas entrada i dos ta bin ku reglanan kiko ken por habri un Airbnb, no ken pero na kua kondishonnan, kiko ta e kondishonnan ku bo por tin un Airbnb. Pasobra mañan bo por, tur hende bo ta weta na un trailer mes nan ta pone Airbnb. Si mañan algo pasa e ta bai daña bo nòmber. Airbnb barata nan manera den un trailer riba bo den bo kurá e ta baha e nivel, e kalidat di bo turismo. Esei bo tin ku para por kompleto. Bo mag bisa ku oke nos tin poko nos tin e Airbnb pero e focus riba top end high quality i limita esei pa e ta un e ta sostene nos sector turistico i no bai competi ku hotelnan pasobra ta hotelnan Ta krea kuponan di trabou, ta hotelnan ta krea entradanan, ta hotelnan ta pone Aruba bira mas importante den mundo turistico.